Anga na·simang Sak-7, sak-8. Iko on·atna man·aigen ge·sni sofa aro chief guest. Tedim FC versus Garobadha polling station FC da·alo kal·anggen. Mangni bimungko mingatengon mande jinmarangna chadenge mesokatpaode mitelbegen. Ian an·chingni chief guest mongsonggipa sokgipa ong·a. Gnigipa, ia somoio dingtangmancha gisik ka·tong gimikchi anga MLA Cup 2022-ni dingtang. Ripengrang, indongaderang, bachiko tangka man·gen, uchi uba man·ja, uchi uba man·ja inemina, pangnan an·tangtangni MLA-rangoniko amtokaia. An·chingni area-o ong·ja. Area ge·anchim constituency ge·anchim an·tangtangni MLA-rangchiko demand ka·e ka·e football tournament-rangko ong·atna organize ka·na cholko daronga. Aro uandake MLA-rangba ani dakma, indiba nongni MLA-ni dakmako nongba aina nanggen, iko agana. Uandake bang·pet, asonge bajekoba nipa. Pada polling station-ni player list-rangko mingatna, skanggipa number 1, jersey number 1, Sengrang Marak. Kal·aniko nike a·bachengaha. Jersey number 9, ball-ko mangsoskaenga. Uandake ball-ko rakpete clear ka·ataha, indiba jersey number 16, ball-ko. Indiba uan handball ong·aha. Number 4, jersey number 4, number 9, iko dakna, number 4, Bika, Bikani ja·ao, Bika, tani ja·ao done, ball-ko kal·angskaenga, ra·enga, lagi jersey number 9. Changsatai Garobadha polling station, keeper nampete mesokna gita man·aha. Jersey-ko ra·angskaenga, jersey number 16, 17 pass ka·atachim, indiba Tengkani ja·ao ball ong·enga. Tengkana jersey number 8, jersey number 8 ball-ko saksa na·tangni ja·ao dongenga. Baniko dakachim, indiba ball-ko man·jaha. Jersey number 16, Garobadha polling station, jersey number 17, ball-ko nampete pass ka·atachim. Ba defender ball-ko rakpete clear ka·skaha. Jersey number 17, aro jersey number 9, Garobadha polling station, ball-ko rakpete clear ka·skaha. Jersey number 7. Ga·sukpete brakskaha aro goal ong·na gita man·jaha. Chance kama, chance kama! 11 Bazar Police Station free kick-ko man·enga. Nampete. Clear ka·na gita sienga. Freedom FC. Jersey number Freedom FC-ni supporter-rang hai chu·gittenina, one, two, three. One, two, three, go, one. Jersey number 10. Foul ong·taiaha. Da·o free kick-ko changsatai Freedom FC-rang man·taijok. Free kick-ko teng·ataha. Save ka·na man·soaha. Da·o kal·ani gnigipa bako goalkeeper-ni dolgnichinin nama. Saksa Organizer-rangoniko kobor man·soani gitade, da·o gokna noktari kal·ataha ine man·soataha. Sajongo chingni chonmit ong·ode robol dingtang bona dakgipako kal·na changani nachim. Da·ode tak tak dake nongna pass ka·esa nitoe. European Cup-rango, Copa America-rango kal·a. Angade number-rangkode bang·ede, kostode man·jajok, iba namenga defender-rangba Garo Adani defender-rang bilongen namenga. Garobada, Garobada golsako man·aha. Ia kal·anio skangba Garobada team golsako chipchengaha. Kal·anirang bilongen ga·sua dolgnian. Iba ia changde Garobada team golsako chipaha. Foul ong·aha. Garobada team-na yellow card-ko on·aha referee. Free kick, Freedom FC-ni. Kal·anirang bilongen ga·suahani gimin half time-ni ja·manosa golsako chipna gita man·aha. Ina skangde apsan grikaichim. Do·orang tange Garobadani. Diba out chitlangaha. Free kick Garobada team-ni ong·enga. Teng·ataha, teng·ataha, altuen naptaina gita man·aha. Ia kal·anio Garobada ronggniko man·aha. Songadam nokadamrango, remote area-rango, bilongen ning·tugipa songrango, light donggijagiparangode bilongen jakkaltoani ong·a. Ingipao ia solar light-ko an·chingni constituency-na MLA scheme chomotan SRWP, Special Rural Works Program ingipa scheme-oni tangkaoniko crore 2 lakh 50 jekon chamachim unoniko extra ka·e ia solar light-na anga songanchina anga scheme-ko taria, unoniko ian symbolic inauguration-ko anga da·o dakatna sienga, da·o ching·atgnok. Pilakkon mitela. Marak, jersey number 16, Garobada Police Station. Hai re·bae ra·epabo. Philip Marak. Gnigipao highest score, Mr. Trainingbat Sangma, jersey number 7, Freedom FC, iako Marilyn CH Marak, Mahila State General Secretary-ni jakchi on·angen. Gittamgipao best goalkeeper, Sengrang Marak, jersey number 1, Garobada polling station. Iako an·chingni MLA gitcham John Maynard Marakchi on·angen. Sengrang. Freedom FC-ni captain re·babo, da·o Freedom FC-na runners up uko an·chingni skigipa, dilgipa SN Sangma bini jakchi on·angen. Freedom FC-ni captain. Hai, jakparo kona hai. Bon·kame Garobada polling station-ni captain re·babo aro iako an·chingni chief guest-ni jakchi on·angen. Garobada polling station. Hai, jakparo kona hai. Pilakkon mitela. Dolgninan namgipa skaniko on·atenga, na·simang dolgninan congratulations. Pilakkon mitela. Da·alo ga·sugipa.